खुलुमबायखा जत नटिस लाइव तिरपुरा चैनल बाय गृंगै तंनाय तै सालब्रुम ब्रुम न नाय तंनाय आनि खापांनि रांसांनि ताखुक तै बुकुक सरंनो नरंनो पाइफलाया हामबाया फारु नटिस लाइव तिरपुरा चैनल नि फाजिक दै दिनै आं नरक बाय किसिसा नुकजाक फाइमान हिंगे अमसे आं कोनो निउस रंनि कगनो तै कक तमारंनो तै सानानि फाया तामनि हिंके नरक किसुता आगे नरक निउस रंग नुगै मानखाना सिनि अनंत बाबू बाय सदागर kalai बाबू टिकेट माया अंगै BJP o join rilai mani morok o news rong norok srai srai nugui mankana ang borokni kongno kisisa sanani bagui norok bai nugjak mani se naidi o ononto babuno norok jotono siniu bo swkangni simino politics no thungui fainai tei politics haparo tongui fainai o ononto babu bo kwbangma jora bot bachakha phiaba bo tikiui mania bo boot pass khaimaya tamni hingke lukurok bono kahamke sajak thayani bagui lukurok bono kahamke bwkhabai hamjagyani bagui bo 7 bar boot bwchamani 7 bar no felut 7 bar no goirogo phiaba lai thangnayo যখন তে বুবাগ্রা বাই গরংমানি ইয়াগুলো ফিয়াবা বুবাগ্রানি মুখাংনো নাসিগै বুবাগ্রানি বুফাमनि जारै ब खुलाय चामबाहावर ब बद कैंडिडेट ओंखा हा कैंडिडेट ओंमानि यागुलो ब कप्लाय इंगै एम मानखा फियाबा तिनी bini tomungno norok nukbai khena sal kdukma bubagrano koi koiui bubagrano jalogui khulai champa hawar o bo candidate manui MDC mankha MDC manui poketo khoksa khongnui rang bo dakhana nongnu khungo chathar khana phiaba last kalo tini bubagrano no लाठी कलायै बुबाग्लानो मुक्ति सकरै तिनी कलांगै थांका ओ अनंत बाबू फियाबा आं तिनी बरकनो BJP o थांमानि abono नायस्लेबै सानानि नायमानिया तामनि हिंके लुकरक नरबो वानसुगैनायदि बुबाग्रानि जारै ब किसिसा MDC मानखा किसिसा MDC मानथानि wo साबनि जारातै बमान खाना हा साबनि जारातै बमान खाना फियाबा तिनी किसिसा साधारणत ADC इलेक्शन न टिकेट मानिया बायनो तिनी फात चाखे बुबाग्रानो याकारै बाहायके थाङै मानखा तैबो अर कक साताय क्लायु आसोक साल कदगमा दफा Tiprasa hinai sawi faimani a bukungni kok biang thangkasa a bukungni kok biang thangka ang Tiprasa no hamjago ha ang bubagra no hamjago o kok biang thangka o kok boro thangka hno obono se ang tini ekregei swngnani musungo sawi manani musungo jodi sono BJP no hamjago hingke puilani simino BJP o tongoi maya diba ha BJP o tongoi maya diba ang BJP thango hnoi jolimani kogya tamni bagi hingke kesar mazaro oroi poroi khainan bagai digi sigi khainan bagai Tiprasa bai Tiprasa no bothanani bagai sokomnani bagai o samungle ta khlaidi obose belai kheno jolimani fayo गोबांमोन खोनागोना नरक बरंनि खुक्तै दफानि बागै कक सामानि जातिनि बागै कक सामानि ताबुखाय नुकबाय खोनाब्ला
borok zatino da hamjak dofano da hamjak bubagano da hamjak phiaba bongni hamjak mo hingke ticket ni bagui MDC ni bagui MLA ni bagui মন্ত্রী ni bagui si borok borok huda asuk jora gdukma je dofani bagui kok sai femeni abo jotono সমুদ্র mangno kosogui thangbai kya ama hai borokno tam hi sanai omorokno bakpar omorokno number 1 bakpar sasini sawoi las kalo teoisa sana nayei manlia frukai angnono hamjagya angnono chajagliya nung borok hamya nung borok sitra obahai borokni bukugo kok phainai ga omorok de number 1 Tiprasa omorok pura sangkati batpat si batpat o kok khnawi jesa borok phona no chaje tung tamni hingke ang thangmani no chajagya ang barbar sanamusungko sikang baira khai nung kok kaham no sai tong kai last kalo nung ticket mai ni bagui no phursa bahari thangmano hingke norok asuk dini dofani bagui kok sai tong mani asuk dini jatini bagui kok sai tong mani ha biang thangasa tabuk ticket kaisini bagui si norok omake thalai mano hingkai norok to dofana hamjaknai norok to jati no hamjaknai norok pura sui nongni choritro nongni tomung kaham gani saima ka tabokai norok kokhono norok dofana hamjagui manya poriskar norok jati no hamjagui maya norok sudu MDC ticket manan bagui rang puisa ajinan bagui obo simi baraya norokni o dimago asuk sawino ani kokno orono pairikha norok o kok khnai tongthaniwo nai tongthaniwo ani chaya sugya bul branti rok sajokmarok tohangkai ang joto nai tongnai ani khapangni rangsani takhuk tai buk sorokno ang jotono no nakar sano haike norok nai tongthi omakeno salburum ano logiri tongdi teibo ketal update khoborok koktumarok norokni bagui tui phainai haike tini bagui amsukno paithako jotono no haino hai khulum baikha।